lamsogo tinini video kwtal o. Ani kaisa talent ang nono kaisa phunuknai. Ang bukung thwngwi tongma se suddenly kaisa music wng thangkha, yabra ang nokno khai phunuknai. Norok nai tongdi video no pesak. Ang bai baksa logi rio, tai je omo hai khe phunugwi manai rok kisa comment khai sadi. Mankha hwnkha hinkhe ing sadi. Hwnkhe maya hinkhe to kunu comment khainaiya. Ang nono khai phunuknai, nai tongdi. Chengla sinai. Bai wngjakha, comment khai sabai do. Guys, hinkhe tabuk ang twi tukunai sarik wng tongkha. 3:30 tam tongkha. Ang tabuk twi tukunai, twi tukubai norok bai mari siwani. Thuna swkang tabuk thampui bwthar tongo. Hwnkhe thampui bwthar bai gana hwn tongma se. Tepse thampui tongo kudula wa ma. Tini thampui warjagwi ma thusinai. Kwbangma sida ang thampui bwtharkhe. Nono phunukgani guys. Nahari. Thampui oro bo kwbangma bwtharkha. Oro bo bwtharwi rwkha. Hepatitis tongkuk bwthar bai kheno han tongma se. Tini warjagwi thusimani. Tini khe guys, thampui bwtharjaknai se logi twi ma thusinai. Wngkha ang berwi rikha, no nukha na. Wngkha ang tabuk berwi thusinai. Thampui sida war bai mani marok sukha, wngma. Ganti nogo bo sida bwthar sukha ang, 20-30 ta se bwthar khna. Oro bo 30 ta se rok kakha na ang bwthar sukha, wngma, wngma. Akhe gunda singyawi thubla aboni bagwi. Sida thampui warjakmani kwpalo poito sida bothora ma khabai yak. Tabuk khe ang o norokno kaisa vlog o phunukha na kiste te bag rabani plastic wire bag. Abo o video o ri tongo. Ang video rwna hama se pokgwi rwjakliya. Hinkhe ba o video o se thepai ma rwsio. Tabuk ang rabwi tongo. Omo mar kheno kosto wngkha tamni hinkhe te plastic kwrak jat bai norom jat se ma rwsio. Ama kwrak jat tubumani kulokliya wngwi nai. Norom jat bai khe a kwrak jat mix khai ma rw wngkha ba a kwrak jat sotoni se maya wngkha ba yak sasukha pura kosto wngsukha. Hinkhe ang nogo rapang rapang odek rapkha. Hinkhe tabuk hinkhe ang dogano tubuwi nai rabwi tongo ta. Eko norok nukmankha na ang suja banja se ma rapsio o design gwnang jat ani hai rapna hwnmani rapliya ta. Kosto hinwi nai yak rok belai sao hinwi nai. Finally, eko rapmang rapmang wngkha buduk danani bagwi rai tongo tabuk hwnkha khe. Hinkhe tabuk ang o buduk wngkha sorai rwsinai. Soraimani pore hwnkha khe ang handle rapnai, nogo thangwi ang handle rapsinai ta. Eko norok nukmankha na final look, handle hundru rabaimani pore bahai wngkha tei naithokkha comment khai sadi. Tabuk khe guys sarik wngkha, jotono no sarik kaham. Chwng tabuk bread pizza swnamwi chanai tonglaio evening ni chamung. Oro chwng mayonnaise tai sauce rwkha, Szechuan sauce rwui kaisa khaio, hwnkhe ta kaisa hwnkhe tomato sauce tai mayonnaise rwui nai chwng khaio. Naidi chwng bahai khe khai o bread pizza no, norok nai tongdi video no paiyasak. Bahai khe khai semana muchung khe. Tai omo mar kheno thogo khai. Guys, amsa swkango bo chwng swnamwi chakha, aphuru bo thogo. Hwnkhe tini hwnkhe teisa bread kotor jat mankha, hwnkhe chwng teisa swnamwi chanani hwnwi chwng tini swnamwi chana nai tongo. Mayonnaise bai sauce rwmani pore hwnkhe o jaga o chwng rwkha sosa chikon chikon khe raui. Tomato rwkha, hwnkhe no piyaj rwkha, hwnkhe norok gajor rok tongkhe gajor bo rwi mano, capsicum rok tongkhe capsicum rok bo rwi mano, chikon chikon khe raui. Hwnkhe chini oro gajor bai capsicum kwrwi, aboni bagwi chwng rwliya. O je nogo manthokmani manwi no simi chwng rwkha. Three, two, one. Wow! Bread pizza munkha, chwng tabuk chalai sinai. Mai mui chana ang khe. Kata sok juani kopi. Gelong mang gudong mang gudong mang. Tini ni bagwi video aswk jora wngsinai, hai hai malai phinai kwtal vlog o, tai je kwtal rok hwnkha khe subscribe khai ridi ani channel no.